Tide na di 22nd of May, 2023. 31 mɔ dez fɔ wi jɛnɛral ilɛkshɔns. 31 days to go. Kampen piriɔd de stat tumara. ECSL dɔn anawns di kampen piriɔd. Wi go go tru sɔm ɔf di difrɛn rijɔns dɛn ɛn aw di kampen gɛt fɔ luk de. Tide, di 22nd, ECSL se dɛn gɛt wetin dɛn kɔl float parade. Bɔt APC se, mba, wi nɔ miks, wi de bɔykɔt am. APC, dɛn dɔn bigin bak wit dɛn bɔykɔt. Bɔt wi go kam luk insay it. I am not happy. Wetin mek a nɔ gladi? Rumours dɛn de go arawnd. Pipul dɛn de tɔk se di prɛsidɛnshal kɔnvɔy gɛt aksidɛnt. I de ɔl ova soshal midia. Sɔm pipul nɔ ivin fred fɔ se wetin. Dɛn jɔs de pul it. Lɛ i nɔ bi tru. Wetin wi de yɛri, lɛ i nɔ bi tru. Wɛl, rumours se di prɛsidɛnshal kɔnvɔy gɛt aksidɛnt. Ɔfishali, wi nɔ yɛri natin. Natin wi nɔ yɛri. Way wi nɔ fɔ yɛri natin? Na lay? Na tru? Dis dɔn de na soshal midia. Ɛn mi, Triple A, a fil to se dɛfinitli dɛn fɔ kam awt ɛn dibɔnk am if nɔto tru. Dɛn fɔ kam awt ɛn dibɔnk am if nɔto tru. Di onli pɔsin, bikɔs a dɔn chɛk, chɛk, chɛk. Mi, yu si na ya, a lɛk fɔ go wit ɔfishal State House, Ministry of Information, Information Minister. A lɛk fɔ tek ɔfishal. Yu nɔ wan de yɛri rumour, wi rɔn kam na, dɛn kam, nɔ. Bikɔs if wi yɛri sɔntin sɛf, na we di gɔvmɛnt say spik, na wi de kam na ya. A nɔ no if yu dɔn notis dat pan wi. Di onli pɔsin we a si rayt na Abdul Fonti. In rayt am sɛf. Oh, Salone man, why do we always wish for bad news? Spreading hate and wishing death for a fellow countryman is simply evil. Thank God for protection and travelling mercies. Una fɛn ɔda bad nyuz. Na so i jɔs tɔk am, i lɛf am. Dis tin dɔn de on social media. A luk fɔ di Ministry of Information, dɛn nɔ rayt natin. A go na di prɛs sɛkritri, spokspɔsin, dɛn nɔ rayt natin. Nɔbɔdi nɔ rayt. Dɛn se aksidɛnt bi. Bɔt ɔfishali, wi nɔ yɛri natin. Pipul dɛn de insinuet. Difrɛn pipul dɛn, ɔlman de kam wit in yon stori. A go na SLAJ. SLAJ na dɛn se dɛn dɔn tek mɔni rayt naw frɔm European Union o, we dɛn gɛt iVerify. iVerify wan tɛl mi se dɛn nɔ yɛri dis. Dɛn nɔ rayt natin. Dɛn jɔs lɛf pipul dɛn. Udat de se fayv pipul day, udat de se dɛn sabi sɔmbɔdi we day, wan pɔsin. Ɔlman de gi in yon. Pipul dɛn de trayv pan di nyuz. Nɔbɔdi ɔfishali nɔ kɔmɔt kam se dis nɔto tru ɔ dis na tru, na so i apin ɔ nɔto so i apin. Ɔ dɛn jɔs tink if the presidential convoy involved in an accident, i fɔ bi a taboo or a secrecy, nɔbɔdi nɔ fɔ no. Na wi prɛsidɛnt o. Ɔ dɛn jɔs tink se people wanting to know, na pipul we want bad tin fɔ di prɛsidɛnt, Nɔ, mi, a want fɔ no. A nɔ want bad tin fɔ apin to am, bɔt a rili nid fɔ no. Di mɔ dɛn lɛf spes, di mɔ dɛn lɛf spes, na di mɔ pipul dɛn we de kam wit bad tin. Na di mɔ dɛn lɛf pipul dɛn we de kam wit bad tin. Di ɔda de, di presidential convoy bin de go, a tink na Kabala. Few of the cars dɛn involve in an accident. Dɛn nɔ tɔk. Sɔmbɔdi we bin involve in an accident pan da convoy de, in na in kam snap snap in yon put am na social media. Na in snap in yon put am na social media se in bin de in di convoy we in gɛt di accident. A nɔ de tɛl yu bɔt di wan we dɛn se Sunday o. Nɔto dan de a de tɔk. Na di wan we dɛn de go Kabala. Na dan de a de tɔk. Ɛn dan de na pɔsin, na in snap in yon motoka we damej, we involve in di accident, we snap in yon ɛn se nɔbɔdi nɔ day de. So if da pɔsin de nɔ bin snap in yon, nɔ bin sho wi, wi we nɔ de de, wi nɔ fɔ no if accident bin apin ɔ accident nɔ bin apin. Sierra Leone. Some of we want to know. Nɔ min to se wi de wish bad fɔ di prɛsidɛnt. I'm talking about myself, yeah? But it's just too right, eh? It's just too right se wi nid fɔ no di well-being of the president. Wi nid fɔ no. If ɔda pipul dɛn de wish bad, wɛl, nɔto ɔlman de lɛk yu. Ivin mi we sidɔm, a nɔto ɔlman lɛk mi. Bɔt we yu nɔ lɛf spes fɔ mek ɔda man dɛn kam fulɔp am wit dɔti, wit ɔl di communication strategies dɛn we wi gɛt, nɔbɔdi nɔ de tɔk. But let's face it though, yu dɔn mit ɔp dɛn na di highway? Yu dɔn mit ɔp dɛn? Way dɛn kin de spid sɛf? Way? Way dɛn de spid? Way dɛn de spid? Da big big spid we dɛn kin de pan. Way sɛf? Way? Dɛn de endanger dɛn smɔl pikin dɛn. Dɛn smɔl pikin dɛn we, bikɔs sɔm ɔf dɛn rod dɛn de, motoka dɛn nɔ de pas de so. Lɛ Gɔd mek wan de wi gɛt presidential helicopter we dɛn prɛsidɛnt dɛn go de yuz. We dɛn go de yuz. Mata Koroma se mek a rid di kɔmɛnt. Pɔsin se in gɛt di vidio. Udat se i gɛt di vidio? Oma Binti Awa, i se i gɛt di vidio. Which of the accidents? The one on Sunday? Yu si di nɔmba dɛn we wi kin put. If yu gɛt ɛniwan, sɛn am de ba. Sɛn am de if yu gɛt ɛniwan. Pan dɛn nɔmba dɛn we wi kin put. Ɔlrayt. Bɔt if yu tek waka, na most ɔf dɛn rod dɛn usay presidential convoy de pas. Go tɔk to di pipul dɛn na dɛn vilej dɛn de, na dɛn tɔŋ dɛn de. Dɛn go tɛl yu wetin dɛn dɔn go tru wit mɔtalman, animal, dɛn go tɛl yu. That overspeeding, I don't know. Usay dɛn de rɔn fɔ kɔmɔt ɔ usay dɛn de rɔn fɔ go? If da wan de go sev sitizin dɛn layf, lɛ dɛn gɛt ɛlikɔpta, lɛ dɛn spid ɔp di ia. A no se prayvet jɛt, bikɔs nɔto ɔlsay i go land. Bɔt ɛlikɔpta, most ples dɛn de, i go land de. Ivin dɛn big fil, ɛlikɔpta go land de rather than prayvet jɛt. But what am I saying here? It is just but right se on the government side, sɔmbɔdi nid fɔ kam ɔp ɛn tɛl wi wetin apin ɔ wetin nɔ apin. Is this just a rumor? Na fek nyuz? If na fek nyuz, a verify. Wetin mek i de tek una lɔng fɔ verify se na fek nyuz? Wetin mek i de tek una lɔng fɔ verify se na fek nyuz? If nɔto fek nyuz, na ɛgzajaret dɛn de ɛgzajaret, sɔmbɔdi nid fɔ stil kam awt ɛn tɛl wi. Sɔmbɔdi nid fɔ kam awt ɛn tɛl wi. So dat sɔm ɔf wi we na onli ɔtɛntik nyuz dɛn wi de tɔk na ya, go ebul tɔk am se, wɛl, e, we A, B ɛn C na lay. Na so, na so, na so, na so di gɔvmɛnt se. But it's just like taboo. Nobody is talking. Whatever it is. We pray the safety of the first family and everybody we bin de na da kɔnvɔy de. Bɔt duya, dis na ɔpɔtyuniti fɔ lɛ mi tɛl una se di spid, una nid fɔ slo am dɔŋ. Una nid fɔ slo am dɔŋ. Ɛn wi de wet fɔ gɛt ɔfishal stetmɛnt. Ɔlso, dis wan Abdul Fontin jɔs rayt se, o, pipul dɛn de wish bad. Na in de ɔlso thank God for protection and travelling mercies. Mos Di se, i se insɛf gri mek di pa flay. Se bikɔs di kayn in lɛk fɔ flay flay so. So mek dɛn flay instead of putting people's lives at risk. But please, the sooner the better. Bikɔs i luk lɛk se ɔl di big media houses dɛnsɛf, nɔbɔdi nɔ want fɔ kɔl dɛn, ɔ mebi dɛn dɔn kɔl dɛn, dɛn nɔ gri tɔk. Mebi dɛn dɔn kɔl dɛn, dɛn nɔ gri fɔ tɔk. We wish them the best anyway. Ay. Umar na Minneapolis se, i se Triple A, bɔt nɔto dɛn wan ya nɔmɔ. I se frɔm tɛm na so dɛn dɔn de du. Fɔ spid, prɛsidɛnshal kɔnvɔy, i nɔ de wes. Sɔm man sɛf we nɔto prɛsidɛnshal kɔnvɔy, we i manej nɔmɔ, i gɛt wan Land Rover bifo am, ɔ i gɛt wan bayk bifo am. Na tinap we dɛn de kam o. That is true though. Na tru. Se frɔm tɛm na so dɛn dɔn de du. Bɔt duya, lɛ wi slo am dɔŋ. Usay una kin de rɔn de go ɔ rɔn fɔ kɔmɔt? Una de go fɔ go swich di layt ɔn? Da spid we dɛn kin tek na rod, if na so di spid de fɔ Bete Salon, lɛk wi de fa. Lɛk wi de fa. Ɛn na in mek aksidɛnt we aksidɛnt apin na dɛn rod dɛn de, wɛl, na in dat. Because the road is not smooth, te go, yu de mit ɔp pɔtol dɛn. Mi, a de du Explore with Triple A. When I'm in Sierra Leone, ɔlwez a de na di rod. Ɔlwez a de na di rod. Ɛn di rod nɔ smut te go. Yu de mit pɔtol, which is more dangerous. Yu go de gɛt yu smut rayd de go, bay yu si wan pɔtol bifo, gbegleng. Yu wan balans am naw, yu nɔ sabi balans wɛl, na in dat. Na in mek mi fɔs, a nɔ lɛk fɔ drayv na dɛn rod dɛn de na nɛt. A kin ɔlwez tray mi bɛst fɔ lɛ nɛt mit mi na Masheka. At least Masheka na tu len. Masheka na tu len. So ɛni say we a de kɔmɔt na di provinces, if a no se a nɔ gɛt fɔ slip de, a de fɛt as hard as possible. If di ples dɛn kam dak naw, bɛtɛ bɛtɛ wan lɛ mit mi na Masheka. Bikɔs Masheka in tin na tu len naw. Bɔt da wan we na wan len so, wan len, wan len ɛn wan len, a nɔ lɛk dat de na nɛt. A nɔ lɛk am mi. Ɔrayt. Lɛ wi kam to tide program. ECSL. Oke, a dɔn si sɔmbɔdi sɛn mi, but I will check it out. Send me a link. I will check am out. All right, thank you. Whoever sent the link, a nɔ no, mabinti na yu. I'll check that link there out later, yeah? Wi si usay ECSL dɔn diklia di kampen period ɛn dɛn pul awt di kampen kalɛnda. Ɔrayt. Lɛ wi lisin fɔs aw dɛn put di period, di kampen period. Wetin ECSL want mi ɛn yu fɔ no? Declaration and publication of election campaign period for presidential, parliamentary and local council election 2023. A si Mike Brewah in pej. Lɛ mi si. A bin chɛk in pej. Mebi a bin chɛk di pej tu ali. A wet mi smɔl o. A no se a bin chɛk awt in pej do. Bɔt mi nɔ bin si natin. Oke. Mike Brewah in pej, wetin a si de? Wishing bad on someone only holds us back from experiencing true happiness and inner peace. 5 more years. Think about it. Few months ago, a truck fatally ran into our First Lady's convoy. Last night, another motor van was directly running into the presidential convoy. Good over evil. Bɔt dis nɔ ɛksplen ɛnitin. Last night, another motor van was directly running into the presidential convoy. Gɔd ɛp wi na Salone, ya? Gɔd ɛp wi. They need to make a statement. They need to make a statement. All right. Lɛ wi kɔntinyu. In the exercise of its powers by Section 154 of the Public Election Act 2022, Act number 17 of 2022, and after having made consultation with registered political parties and candidates contesting the said election, I hereby, as Chief Electoral Commissioner, Chairman, and National Returning Officer, declare the following. Tuesday, 23rd May to Thursday, 22nd June 2023, frɔm 7 na mɔnin to 5 ivintɛm, as di piriɔd fɔ ilɛkshɔn kampen in Sierra Leone. Tyusde, lisin o. Tyusde, 23rd, we na tumara, to Tɔsde, 22nd June, frɔm 7 na mɔnin to 5 ivintɛm, as ilɛkshɔn kampen in Sierra Leone. Frayde di 23rd na cooling off period. Yɛs, yu dɔn stɔdi fɔ ɛgzam te we di ɛgzam wan kam, yu nid fɔ tek rɛst. Cooling off period, di Frayde. Dɛn on di Satide, na di big de, 24th June 2023, na ilɛkshɔn de na Salone. I also hereby publish the attached election campaign calendar of events. Political parties, candidates, and their supporters must abide by all. Political party, candidates, ɛn dɛn sɔpɔta dɛm must abide by all, a de ripit am, all the laws and regulations on election campaign and the PPRC regulatory framework on political campaign that political party have signed up to. Wetin dɛn de tray fɔ se? Dɛn de go PPRC kam insay bikɔs PPRC se no rali. Na in mek dɛn de go dɛn kam insay. Se di fremwɔk we dɛn bin dɔn sayn ɔp to. Ɛn mɛmba wetin PPRC bak tɛl wi na ya se nɛt nɔ fɔ mit dɛn de. 5 oklɔk, dɛn fɔ dɔn. Ɔlman fɔ fɛn in os rod. Oke. I wish you well in your election campaign. Mame Kone. All right. Yu sayn ɛn det dis, di 21st. So rayt naw, ECSN dɛn nid rɛst sɛf. Sɔnde, ɔl dɛn de wok. Ɛn gi wi Kailahun District. A nɔ ebul go tru ɔl bikɔs 29 pejis. Kailahun District. Tumara wi si SLPP, na dɛn gɛt fɔ lid. Dɛn kpɛtɛkpɛmu dɛm. A nɔ disrɛspɛkt una o, bɔt a nɔ de luk una say. Fɔ Kailahun District, ya, di fɔs wan we de apin, Tyusde, SLPP gɛt. Dɛn Tɔsde, na in APC go gɛt. SLPP gɛt Satide, dɛn Mɔnde. So na so dɛn du am. Ɔda pati dɛn de in bitwin o. Bɔt dɛn dɛn de, dɛn sabi dɛnsɛf bo. Na so i de te di las de. So lɛ wi kam na Kenema. Kenema, Tyusde, we na di de we di opnin na a de tɔk. Tyusde, SLPP gɛt di 23rd. Dat na Kenema. Bɔt APC nɔ de gɛt te Mɔnde di 29. Na in APC go gɛt dɛn yon de na Kenema. Wi si di wan we a gi yu jisnɔ, we na Kailahun. SLPP gɛt Tyusde, di fɔs de fɔ di kampen. Ɛn Tɔsde, jɔs 2 dez afta, APC gɛt. So a de tray fɔ gi yu am. Kenema, di fɔs de SLPP gɛt kampen. Na dɛn gɛt da de de. Bɔt insay Kenema, Na Mɔnde, ɔlmos a wik leta, na in APC gɛt. Wi gɛt lɛk ReNIP ɛn ɔl di ɔda wan dɛn, i kɔntinyu. So lɛ wi kam na Kono. Kono, di fɔs de na NURP, oke. Lɛ wi luk fɔ SLPP. Satide, di 27th, na in SLPP gɛt na Kono. There are other days dɛn we dɛn gɛt o. A jɔs de gi dɛn fɔs dez dɛn, ya? Na di fɔs dez dɛn. SLPP gɛt Satide di 27th, dɛn APC gɛt Mɔnde di 29th. Na Kono. Ɔl di ɔda wan dɛn fala. Bombali. Bombali, di fɔs de, nɔto APC, nɔto SLPP. Bɔt di sɛkɔn de, we na Wɛnsde, APC gɛt na Bombali Distrikt. Na dɛn gɛt Bombali Distrikt, di sɛkɔn de. Ɛn SLPP nɔ de kam Bombali te Mɔnde di 29. Na in dɛn gɛt dɛn yon de na Bombali Distrikt. Dɛn fɔs de fɔ go kampen de na di 29. APC gɛt di sɛkɔn de na Bombali. Ɔrayt. Falaba. Falaba, Frayde, na in SLPP gɛt dɛn yon fɔs de. Dɛn fɔs de na Frayde di 26th. Di nɛks de, na in APC gɛt di 27th. A op se udat ɛva fɔ dɔn kɔmɔt na do. Bikɔs mi, a nɔ lɛk we dɛn put dɛn bak to bak. That's just me. A nɔ lɛk we dɛn put APC ɛn SLPP bak to bak. Mi nɔ lɛk am. Ɛn na so dɛn du na Falaba. Dɛn du am fɔ di fɔs de we dɛn go mit ɔp de, we na Frayde di 26th, SLPP. Satide di 27th, APC. Dɔn dɛn du am bak, Frayde di 2nd, SLPP. Satide di 3rd, APC. Wi si di ɔda tɛm we Samura Kamara bin de go fɔ go kampen, we dɛn se di vays prɛsidɛnt de insay. I nɔ kɔmɔt na do yet, so i nɔ sɔpoz fɔ ɛnta. Wɛl, na bes ɔn dat, mi de se a nɔ lɛk lɛ dɛn put dɛn ɔl tu nia. Bikɔs naw, wat if di vays prɛsidɛnt de, lɛk aw dɛn bin se, was it Bendugu? We dɛn se di vays prɛsidɛnt de insay, i nɔ kɔmɔt na do yet. So if sɔmbɔdi de de we nɔ kɔmɔt na do yet, dɔn una dɔn gi dɛn wan ya se 7 na mɔnin o to 5 ivintɛm. 7 to 5 ivintɛm. So, I'm just saying. Bɔt na di kalɛnda dis. There is no way dɛn go chenj am. Dɛn nɔ gɛt fɔ chenj am. Na in dis. Hopefully. Bikɔs na Falaba, na in dɛn ɔl tu de bak to bak. Bikɔs dɛn Kpɛtɛkpɛmu dɛn, abeg. Falaba na de dɛn ɔl tu de bak to bak. Ɛn na SLPP de fɔs, dɛn di nɛks de, APC. Pliz o. Koinadugu, de 1, we na Tyusde tumara, SLPP. Ya? APC, dɛn gɛt Tɔsde na Koinadugu. Dɛn gɛt Tɔsde. Oke? Na dɛn fɔs de na Koinadugu. Tonkolili, de 1, SLPP. Fɔs de, APC. APC. Ɔrayt? Dat na Tonkolili o. Kambia. De 1 na NDA gɛt de, bɔt Di sɛkɔn de, SLPP. We na Wɛnsde, APC gɛt Frayde, dɛn fɔs de. Karene. Di fɔs de na APC. Frɔm we wi de go tru di list, na di fɔs wan dis we APC dɔn gɛt fɔ Tyusde. Tyusde, Karene Distrikt, APC. Dɛn SLPP dɛn go gɛt Tɔsde as dɛn de wan insay Karene Distrikt. Port Loko Distrikt. Tyusde, na PDP gɛt am. De 3, na in SLPP gɛt, dɛn yon fɔs de, ɛn Port Loko Distrikt, APC dɛn fɔs de na Tyusde, di 30th. SLPP na Tɔsde. So wan wik afta kampen opin, na da tɛm de APC de gɛt dɛn yon de 1 insay Port Loko Distrikt. A nɔ no aw ECSL du dis o, bɔt a de ɛksplen to yu nɔmɔ. Lɛ yu ɔndastand. Bo Distrikt. RUFP na dɛn gɛt fɔ gɛt de 1 de. Bɔt insay Bo Distrikt, APC de gɛt Tɔsde. Na dɛn fɔs Tɔsde, Bo Distrikt. Dɛn di nɛks de, SLPP, Frayde. I don't like this back to back bitwin dɛn tu ya. Insay Bo, APC dɛn fɔs de na Tɔsde. SLPP dɛn fɔs de na di Frayde, rayt afta APC. If yu kam mit wi, na di de 1 fɔ di pɔlitikal pati dɛn naw wi jɔs wan luk at ya. Bonthe Distrikt. Bonthe Distrikt. APC, na dɛn gɛt de 1. Taya sɛf. Tumara Tyusde. Wi wan si di krawd na Bonthe. De 1, APC. Na de dɛn gɛt. SLPP de Bonthe on Tɔsde fɔ dɛn fɔs kampen na Bonthe, ɔfishal. Oke. Bonthe Distrikt. Moyamba Distrikt. APC fɔs go apia de on Tɔsde. Na in dɛn go apia de, Moyamba Distrikt. SLPP go gɛt dɛn yon fɔs kampen na Moyamba Distrikt on Sɔnde. Sɔnde, May 28, na in SLPP dɛn go gɛt dɛn yon de. Afta APC dɔn gɛt dɛn yon on Tɔsde. Pujehun Distrikt. APC go gɛt dɛn yon de 1 on Tɔsde, 25th. Na in dɛn go apia de. Dɛn 2 days later, Satide, di 27th, na in SLPP go gɛt dɛn kampen de. Una dɛn ReNIP, NURP, PNDC, indipɛndɛnt. Una ɔl sho if a nɔ kɔl una nem. Western Area Rural. Wi dɔn de kam ya. Tyusde na NGC. Western Area Rural. Tyusde na NGC. Udat NGC gɛt fɔ go tɔk fɔ? Ɛniwe, na dɛn gɛt di fɔs de ya. Frayde na SLPP. Dɛn yon de wan insay Western Area Rural. APC nɔ gɛt fɔ kam te 1 wik leta. Tyusde, di 30th, na in APC sɛf go gɛt a bite of dɛn prɛzɛns na di Western Area Rural. Yɛ. Wi gɛt fɔ si if NGC go gi we da de de. Western Area Urban, insay Freetown prɔpa. Di fɔs de we wi go si APC na Mɔnde, di 29. Mɔnde, di 29. Na in APC na di urban eria insay tɔŋ. Dɛn SLPP dɛn go gɛt Wɛnsde, di 31st. Di 31st. Mi, a lɛk Western Area o. Wi nɔ go si dɛn bak te Tɔsde, di 8th of June. Na in wi go si APC. Dɛn SLPP, wi go si dɛn di 10th of June. Na in wi go si dɛn bak insay Freetown. Dɛn frɔm de, Sɔnde di 18, wi go si APC. Tyusde, di 20th, SLPP insay Freetown. Wɛnsde, insay Freetown, na indipɛndɛnt. Lɛ wi jɔs se na cooling off period. Tɔsde, na peace march. Frayde, na cooling off period. Satide, na polling day. Yɛ. So technically, insay Freetown, na SLPP las, we na Tyusde. Bikɔs indipɛndɛnt, ɔmɔs krawd dɛn ebul pul? Oke. So a dɔn gi yu. Dɛn gɛt peace march on Thursday. Ɔrayt. So na so PPIC se. A kin tɛl yu. Na so ECSL se, nɔt PPIC. Na mi si se indipɛndɛnt ɛn bɔku, a wɛl, wi go si una. Da de de na cooling off bo. Na so ECSL se i fɔ apin. Yɛ? Wetin mi nɔ lɛk, na di back to back we dɛn gi APC ɛn SLPP. Di back to back. Na in a nɔ lɛk. A nɔ de op se ɛnitin bad, but I just don't like it. A nɔ lɛk am. Bikɔs wi sabi, wi kin si, we dɛn de se sɔmbɔdi de insay, ɛn dɛn alaw ɔl di ɔda pɔsin fɔ go. Wi nɔ go, na 5 o'clock o, ɔlman fɔ dɔn. So if yu no se yu de insay, di nɛks de, ɔda pɔsin gɛt fɔ kam, duya kɔmɔt na do. Kɔmɔt na do. Bikɔs wi dɔn si usay di APC bin dɔn go fɔ go kampen, dɛn se di vays prɛsidɛnt de insay. So APC kampen tim nɔ fɔ go insay. So if di vays prɛsidɛnt, if i wek let, duya, if i wek let, nɔ slip insay de. Bikɔs na 7 o'clock. 7 o'clock. Udat gɛt fɔ slip insay? Udat gɛt fɔ slip insay? Nɔ mek dɛn blɔk udat fɔ kam insay o. Duya. Oke. Tide, ECSL bin ɔganayz wetin dɛn kɔl Education Float Parade. Electoral Education Float Parade. Na di difrɛn distrikt dɛn na di kɔntri. Dɛn se na as part of a fostering peaceful, credible and inclusive 2022 to 2023 election project. Udat fɔnd am? Irish Aid, EU, Government of Canada, Iceland and UNDP. Dɛn kɔl fɔ Electoral Education Float Parade. Wɛl, wi si usay Sidi Yahya Tunis adrɛs APC sɔpɔta dɛn, se dis pisful pared, lɛ dɛn bɔykɔt am. Dis pisful ɔ flot pared, APC, dɛn nɔ de miks. Na bin fɔ APC sɔpɔta o. Bɔt wetin kin apin bak, na u kin tɔk. So, Sidi, lɛ wi yɛri ba. Comrades all, members and supporters of the APC, fellow Sierra Leoneans, dis na Sidi Yahya Tunis, National Publicity Secretary, All People's Congress, APC. Oke, i se fellow Sierra Leoneans. Wɛl, I am one. Yusɛf, lɛ wi lisin naw, ya? Fellow Sierra Leoneans, a de kam to una wit a very short message fɔ pas ɔn infɔmeshɔn we wi ɔl nid fɔ no ɛn we wi nid fɔ akt on immediately. Wan, a want fɔ infɔm una se di ECSL, Electoral Commission Sierra Leone, dɔn bigin fɔ ishu awt voter ID cards egen. So ɔl una we nɔ kɔlɛkt una kad dɛn yet, di ECSL de ishu voter ID cards na dɛn distrikt ɔfis dɛn. So una stil gɛt di ɔpɔtyuniti fɔ go na di distrikt ɔfis dɛn ɛn kɔlɛkt una kad. Yu yɛri? Fellow Sierra Leoneans, so nɔto se na jɔs APC pipul dɛn. If te tide yu so bizi, yu nɔ tek yu kad yet, ɔ na bikɔs na yu shado de de, na in mek yu nɔ wan go tek am, di gɔvmɛnt wi bin dɔn pe fɔ am o. Bɔt duya go tek yu kad. Ya? Ivin if na shado moves, kɔlɛkt am. If na yu fes de de, nɔto yu nem de de, we yu go, dɛn go kɔrɛkt am, bɔt kɔlɛkt yu nɔmɔ. Ya? Go kɔlɛkt yu. Duya. Nɔ vɛks. Ya? Nɔ vɛks o. Go tek am. Go tek am. Na yu gɛt am. Wi bin dɔn pe fɔ am. Go tek am. So bikɔs yu si na shado moves naw, yusɛf, you know what I mean? At times, i nays naw de si wi shado. Go kɔlɛkt am. Oke? Wi stil de kɔl ɔn una fɔ kɔlɛkt dɛn kad dɛn ya bikɔs i impɔtant fɔ lɛ una gɛt una kad dɛn. Whatever actions we wi gɛt fɔ tek ɛn we wi go sun tek nɔ gɛt natin fɔ du wit una collecting una cards. Yɛ. Whatever yu fil se, o, dɛn de se APC de go na kɔt, APC de demonstrate, APC se, whatever dɛn gɛt fɔ du, go kɔlɛkt yu kad. Go kɔlɛkt yu kad. Ɛn? If yu nɔto APC supporter sɛf ɔ sympathizer ɔ mɛmba, stil, stil, kɔlɛkt yu yon if yu nɔ tek am yet. We yu go fɔ di fes yon, wɛl, bia. Bia da say de. If na yu shado, if yu shɔ se na yu, 12 o'clock sɔntin, luk na di wɔl. Lɛ yu si aw yu shado luk lɛk. So yu go sabi yu shado. Yɛ? Bɔt kɔlɛkt. Bɔt i vɛri impɔtant fɔ lɛ ɛvribɔdi we rɛjista legally fɔ kɔlɛkt in voter ID card, bikɔs i impɔtant fɔ lɛ yu kip am ɛn fɔ lɛ yu ebul yuz am fɔ vot. Secondly, tide di ECSL ɛn political parties dɛn dɔn balɔt fɔ kampen, fɔ lɛ di ECSL ebul fɔ put togɛda di campaign calendar for all political parties. So as wi de wet fɔ da kalɛnda de, wi de kɔl ɔn ɔl wi structures dɛn fɔ luk ɔp to di instructions we gɛt fɔ kɔmɔt frɔm di pati as to wetin na di next steps going forward. But meanwhile, a want fɔ rimaynd una se wi gɛt several issues we wi dɔn rez wit di ECSL. Nti, di kalɛnda dɔn kɔmɔt, ɛn di kalɛnda a gi yu so jisnɔ. Oke? But they have concern. Lɛ wi yɛri Sidi. We wi stil de wet fɔ gɛt concrete answers frɔm dɛn as to aw wi gɛt fɔ sɔlv ɔ adrɛs dɛn issues dɛn de we wi dɔn rez. As a de tɔk to una so, wi stil nɔ ebul gɛt klia ansa frɔm ECSL arawnd di voters register. Bam. Dat na nɔmba wan we wisɛf dɔn tɔk na ya. Na 1 mɔnt, yɛ, to ilɛkshɔn naw. Di vota rɛjista, ECSL, una tray pul am. Ha! Unasɛf. Di disaggregated voters register we wi dɔn rikwɛst fɔ, wi stil nɔ ebul gɛt klia ansa frɔm dɛn arawnd the issues of the ID cards. Da ishu bɔdi fes. Bikɔs ECSL bin prɔmis se dɛn de go mit di kɔmpni, dɛn go kam bak. Bɔt stil, yu go kɔlɛkt yu kad o. Wi stil nɔ ebul gɛt answers frɔm dɛn on several other issues we wi bin dɔn de rez wit dɛn insay di lɛta dɛn we wi dɔn sɛn to dɛn, as well as the position paper. I fɔ bin fayn, Sidi, bifo yu se several, yu outline di ID kad. Yu kɔl am bay nem. Yu kɔl di voters register. Yu kɔl am bay nem. Fɔ se di ishu dɛn so bɔku dat yu nɔ bin ebul outline dɛn ɔl wan bay wan. I se several. We wi lida ɛn presidential candidate sɛn to dɛn officially through the secretariat. Wi ɔlso gɛt several issues around level playing field. Di polis de mek am vɛri difikɔlt fɔ wi, ɛn dɛn kɔntinyu fɔ mek am vɛri difikɔlt fɔ wi, fɔ mek wi ebul ol mitins ɛn fɔ mek wi ebul kɛr wi mɛsej dɛn to wi pipul without, you know, intimidation. So dis na an allegation we Sidi de mek ɔn Sierra Leone polis. Se i de mek am ad fɔ dɛn. Dɛn se yɛstade, Tombo, jɔgin bin de de. Ɔlman padi. Dɛn se polis go skata dɛn. A nɔ no if yu yɛri dan de. Bɔt wetin polis bin dɔn se agens jɔgin? Lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin am. As a de spik to una, wi stil gɛt people being arrested and locked up in cells across the country. On what basis? Sidi de se polis stil de go ɛn kech pipul. Pipul as in APC supporters. I se dɛn de go ɛn kech pipul dɛn ɛn lɔk dɛn ɔp. Pujehun District na wan case in point, usay dɛn stil de arɛst pipul, de kɛr dɛn go na Bo. So dɛn arɛst na Pujehun. Pujehun gɛt polis steshɔn, dɛn nɔ dil wit di kes de. Bɔt na Bo, na de dɛn kɛr dɛn go, akɔdin to Sidi. Tonkolili District, dɛn arɛst pipul yɛstade. Kenema District, dɛn intimidet wi kandidet, a female candidate. So dɛn tin ya stil. Kenema District, wi si fɔ bana, nɔ bana. There was a video, a nɔ no if yu bin si am. Wan ol mami we se wan bɔy kam bit am fɔ bana, fɔ Samura in bana. So Sidi de tɔk bɔt intimidation. Stil de kɔntinyu, we wi as a party de prich peace and national cohesion, level playing field, and also de aks wi sɔpɔtas fɔ remain law abiding. Si, yɛ. Sɔpɔtas, i se fɔ remain law abiding. Bikɔs APC se dɛn de prich pis. So dɛn ɛkspɛkt di sɔpɔtas dɛn fɔ bi law abiding. Di wan dɛn we rispɔnsibul fɔ ɔpol di lɔ bizi de brek di lɔ ɛn intimidet wi mɛmbaship ɛn sɔpɔtas. Because of this, the leadership don ask that this be communicated immediately to all district and constituency structures. Lisin o. I se bikɔs di polis we fɔ ɛp fɔ mek lɔ ɛn ɔda de, i de alɛj se polis, wɛl, de du tin we nɔ kɔrɛkt. So, because of that, the APC hierarchy take a decision. Wetin na di disishɔn, sa? That the proposed peace float parade we ECSL dɔn plan fɔ du tumara, lɛ no APC nɔ patisipet. Oke. Flot pared, dɛn du am tide. Na di pikchɔ dɛn yu de si so na yu skrin. So Sidi kɔl ɔn APC nɔ fɔ patisipet. Nɔ fɔ de de. Pan da flot pared de across the country. So wi de aks ɔl distrikts, all regions, all constituencies nɔ fɔ tek pat pan ɛni flot pared we ECSL de kɔl na di respective districts tumara. Dis na an instruction from the party, and as National Publicity Secretary, a de kɔmyuniket dis fɔ lɛ i rich to all district executives, constituency executives, ward executive, regional executive, fɔ lɛ una immediately implement. Oke, ol am de. I se bikɔs polis de arɛst pipul dɛn, go arɛst na Pujehun, kam wit dɛn na Bo, Tonkolili, dɛn de arɛst, Kenema, dɛn de intimidet. So dɛn disayd, ivin do i se APC na pisful pati, bɔt dɛn disayd dis pisful flot pared we ECSL de kɔl fɔ, wi yon pati we pisful, lɛ wi nɔ miks de. Bikɔs wi de tray fɔ sɛn di mɛsej. APC, a ɔndastand una pɔynt. This is just my take, yeah? Yusɛf, yu gɛt rayt to yu yon. A ɔndastand una pɔynt. Dis nɔto di tɛm fɔ bɔykɔt. Dis nɔto di tɛm fɔ bɔykɔt. Wi de dil wit pipul dɛn we dɛn ɔndastand. Yɛs, it's simple, klia naw yu put am so. Dis ɔdio we yu put awt so, we ilɛkshɔn go wan rich, dɛn bigin trowe am bak. Se, APC se lɛ una nɔ go vot. Bikɔs yu gɛt pipul we whatever go hurt di ɔda say, dɛn go du am. Na in mek mi, a fil to se da bɔykɔt biznɛs naw, una fala di due process ɛn ɛvritin we una want fɔ du. Bɔt bɔykɔt dis tin. Whatever dɛn se fɔ gɛda fɔ, unasɛf kam gɛda. Ivin do a nɔ gladi, bɔt a de gɛda. Bɔykɔt. Bɔykɔt nɔ dɔn ɛp nɔbɔdi yet na Salon. Bɔykɔt, i nɔ ɛp nɔbɔdi yet. Please get involved. Una de tɛl dɛn una frustration, una de tɛl dɛn wetin una gɛt fɔ tɛl dɛn, bɔt una get involved. Na so mi si o. Na mi yon opinion. Na mi opinion dan de. Oke. APC nɔ de tek pat pan ɛni float parade. This na the decision of the party at the highest level. And as National Publicity Secretary, a de kɔmyuniket dis to una naw fɔ lɛ una tek di appropriate actions. Wi go kam to una wit mɔ actions as di pati de kɔntinyu fɔ engage EMBs, the international community, ɛn wi mɛmbaship as to aw di political situation de go. Lɛ Gɔd blɛs wi ɔl. Una stay put, una stay blessed. In the struggles of the APC, there is victory. APC, luk lɛk se da una siŋ de sɛf, una nid fɔ chenj am. Mebi na in mek di strɔgul jɔs de pak ɛvride. Bɔt dɛn se in the struggles of the APC, there is victory before all. Oke. Mabinti Awa se, why will they go for peace parade when they are intimidating people of the opposition? I se di pipul dɛn tu fek, lɛ dɛn du di rayt tin. Mosdi se, we a se udat bɔykɔt dɔn ɛp, i se i onli ɛp di rulin pati. Mary Musa se, Triple A, you can't be punishing me and you want me to pretend like it's okay. It's good that they are not getting involved into any so-called peace march. Santigi se di pared na menli fɔ di prɛzɛnt gɔvmɛnt. Memzo se i nɔ de blem di APC. A se in the struggles, una nid fɔ chenj da strɔgul biznɛs de. Fatimata Sise se di pipul dɛn, dɛn nid fɔ du di rayt tin. Wan man gɛt rayt to wetin i de se. Miyatu se insɛf want fɔ gri wit mi se APC nid fɔ chenj da dɛn slogan de. In the struggles, the struggles of the APC. Ivin do dɛn se at di ɛnd na viktri, bɔt my dear, una wach am nɔmɔ fayn. J Martin, thank you for the stars. Seriously. Oke. Welcome on board, Usfriend. Yu gɛt di platfɔm. Wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Yeah, thanks Triple A for giving me the platform and thanks for tɔk wi tru. Thanks for informing me about this next stage of the voter process we de kam on, we na di campaign we de kam bifo di voter. Bɔt wi no se ɔl parliamentarians, dɛn dɔn de usay dɛn gɛt fɔ de, ɛn political parties dɛn de tray fɔ du wetin dɛn nid fɔ du. Bɔt ya wi de si di move we di voters dɛn de tray fɔ gɛt involved, ɛn dɛn wetin dɛn de tray fɔ, di method we dɛn de aplay fɔ lɛ di voters dɛn gɛt involved. Bɔt di kwɛstyɔn dɛn we wi de aks, dɛn dɔn bɔku rili ova ECSL dɛn timetable ɛn di calendar. Bɔt wetin wi de si ya na fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ gɛt, lɛ di process go go. Bɔt wetin yu de tray fɔ gɛt, yu de ɔlwez tray fɔ gɛt di dawt we ECSL de bring towards dɛn strategy ɔ dɛn pattern, wetin dɛn de tray fɔ put bifo. Bikɔs di voters dɛn na dɛn gɛt fɔ prodyus di gɔvmɛnt. Ɛn dɛn we dɛn prodyus di gɔvmɛnt we go rul, na di gɔvmɛnt naw go pik dɛn yon tim. So it's a matter of picking this and then dɛn pik. Bɔt wit di experiment we wi de experiment bak dis PR system, na a big challenge. A very big challenge we wi nɔ no aw di pipul dɛn gɛt fɔ go wit di process. Bɔt wi only op se dat go go wɛl. But looking at the challenges dɛn we ECSL dɔn se dɛn de fes, bɔt wi nɔ go se na self-inflicted ɔ na self-neglect. Bɔt i go bi more of an institutional neglect ɛn dɛn nɔ function fɔ bil ɔp frɔm ol areas dɛn we dɛn dɔn mit, di structure de, ɛn luk at usay tin dɛn bin dɔn go rɔng, ɛn di few funds dɛn we dɛn gɛt, dɛn put mɔni de in terms of fɔ mobilize things on time, procurement, gɛt di rayt tin dɛn fɔ du. Una no aw una de du una data fɔ sprɛd am, bikɔs dɛn dɔn gi wi chalenj se procurement, i bin oke. Oke, dat na di mɔni say. But the produce of the procurement, i nɔ oke. Bɔt egen, bikɔs dɛn bin dɔn pronounce se dis nɔ gɛt fɔ wok awt pan di ilɛkshɔn, wherein i go go, wans i ebul identify insɛf, i go tek lɔnga. So da ID kad, i nɔ impɔtant. Bɔt egen, wi de si kwɛstyɔn dɛn biɛn am. Bɔt wetin a gɛt fɔ tɔk bɔt institutional failure we dɛn na sɛf na neglect, na we yu si wetin dɛn bigin de tɛl yu bɔt di biometric, dɛn nɔ ebul fɔ gɛt da biometric system wɛl. Bikɔs if di biometric system bin dɔn wok frɔm di word go, wi fɔ dɔn si wetin? Wi fɔ dɔn put an easy process fɔ kɔmɔt frɔm dis say we dɛn de du rali, rɛjista, vot, rɛdi fɔ dis, a smooth one. Di onli prɔblɛm we dɛn bin fɔ dɔn de fes naw na di counting ɛn fɔ se i transparent wetin dɛn dɔn vot. Bɔt ya, wi de gɛt drag drag, we dɛn se de kɔnfɛs se tin nɔ fayn, bɔt una bia am. Una, wi de go kɔntakt dis fɔ se lɛ dɛn go du. Bɔt wetin dɛn kam ɔp wit naw fɔ gi di excuse bɔt dis preparation of the ID card we de bring drɔ drɔ, na se, wɛl, wi nɔ de blem egen di kɔmpni, wi de blem wisɛf bikɔs na wi ridyus di sayz ɔf dis data we wi bin gɛt ova aw mɛni gigs fɔ ridyus am, lɛ wi go to a stick. So during da process de, dɛn lɔs di kɔla dɛn. Dɛn nɔ ebul fɔ jɔstifay am wɛl. Jɔs kɔl se na difrɛn app dɛn yuz. But the point here is, so way dɛn, di kwɛstyɔn, una nɔ bin dɔn tɛl pipul dɛn earlier se dis na di prɔblɛm, ɔ na bikɔs ɔf di procurement say wherein things go wrong, wherein transparency fɔ se, wɛl, na da wan de wi du dil fɔ una, una nɔ kam ches wi egen. Di fɔlt na una, una nɔ bin pe on time, or whatever bin apin, ɔ una gi di rɔng pipul dɛn fɔ du, ɔ nɔ fala ɔp. So yu go stil si di fɔlt kɔmɔt frɔm dɛn say in one way or the other. Wi go jɔs drɔ difrɛn scenarios, se na dis could happen, likely dis, bɔt dɛn go dɔn kam se di blem de na pan dɛnsɛf, na di stik. So da kes de, wi go se, wɛl, da kes dɔn dɔn fɔ naw, bikɔs nɔbɔdi nɔ go blem egen di kɔmpni. So ɔl wi de du na fɔ tray wok wit wetin wi gɛt. So yu si di prɔblɛm we dɛn bigin de wok awt rɔng frɔm da say we dɛn bin se di biometric procurement, di kits dɛn we dɛn bin go procure fɔ se dɛn wan ebul fɔ extract automatically di NCRA dɛn registration, bikɔs na in dɛn yuz. So dɛn bin identify se nɔmba dɛn de de, ɛn figɔ dɛn de, ɛn fes dɛn de we nɔ mach. Bɔt di pɔynt we dɛn de se, di sistɛm we dɛn bin dɔn gɛt na ɔtomatik sistɛm we de transfa am to dɛn yon sistɛm ɛn dɛn rɛjista am in a way where everything was biometric, we yu kɔl am biometric. Bɔt rimɛmba, pipul dɛn rɛjista bay biometric. Dɛn dɔn kwɛstyɔn am. Mɛni pipul we rɛjista na bay biometric. Ivin mi years back we a bin go 2017, a na biometric. So the point here is, dɛn nɔ ebul fɔ justify se the failure of whatever dɛn dɔn du, we di biometric system fɔ dɔn flo, ID kad sɛf, dɛn nɔ fɔ dɔn bɔda fɔ go put ID kad. Ɔl yu nid di kad, yu prɛs, yu go. Da tɛm fɔ da mɔni fɔ di procurement fɔ dɔn go fɔ extend ɔda say, na di system we dɛn nid. But it all comes down to wetin dɛn actually du. A nɔ go wan go in detail of that procurement de ɛn di arrangement, bɔt dis na di prɔblɛm dɛn we fel, di failure of usay dɛn nɔ, di self-neglect of the institution in job, wherein the public duty dɛn, dɛn de conflict with the private interest. Bikɔs dɛn private interest, na pipul dɛn nɔ de no we dɛn de kwɛstyɔn. Because of the private interest we de biɛn di procurement ɔ whatever dɛn dɔn du, nɔbɔdi nɔ no am. So di public duty we dɛn gɛt fɔ kam du, lɛ tin dɛn go go bifo, lɛ wi gɛt peaceful transition of whatever de go on of election, i nɔ de wok awt wɛl. Bɔt dis, a only op se as dɛn se dɛn de lan frɔm di mistek, dɛn go ebul fɔ si aw dɛn go ebul fɔ kɔrɛkt am. Dat na wan tin. Bɔt ya naw, wi de tray fɔ si egen di strategy we most times in kampen, pati dɛn de yuz fɔ lɛ dɛn go rali, dɛn gɛt di wan we dɛn de go do to do, bɔt dat do to do, i nɔ kin so bɔku. Dɛn kin biliv on canvassing. Bɔt yu si se most times di ruling party kin gɛt tu advantage for the spending of the money and also fɔ transfa dɛn core voter dɛn, fɔ lɛ dɛn go bikɔm dɛn yon swing voters, bikɔs yu gɛt di core voter dɛn we dɛn de permanent, dɛn gɛt di swing voter, bɔt na core voter ɛn di swing voter, na in ɛvribɔdi de fɛt fɔ naw, fɔ lɛ i go ebul menten in core voter dɛn ɛn gɛt di swing voter, ɛn dɛn tray pul sɔm egen pan di core voters frɔm di ɔda wan. Bɔt dat na di strategy we dɛn ɔl de aplay. But it all comes down to pipul dɛn mindset, wetin dɛn go ebul fɔ ɔndastand, bikɔs naw na political mindset we dɛn de ɔndastand se nɔto jɔs fɔ tɔk, bikɔm an orator, bɔt na wetin yu gɛt fɔ kam du, we na di rial tin we yu bin ɛkspɛkt pipul dɛn go du. Bɔt we wi gɛt da shifting mindset fɔ lɛ pipul dɛn go ebul fɔ aksɛpt se, yɛs, na rialiti fɔ gɔvan, na rialiti dɛn dɔn pik mi fɔ vot mi as a gɔvmɛnt, fɔ lɛ misɛf go pik a gud tim ɛn gɛt pipul dɛn we dɛn trustworthy ɛn a inklud pipul we a nid fɔ inklud, dɛn na progrɛs fɔ lɛ a go ebul fɔ mek. Bikɔs di challenges dɛn we wi gɛt na big economic constraint. Bɔt na udat gɛt da economic literacy? Bikɔs wetin wi de si na more of economic illiteracy. Dɛn nɔ ɔndastand, maybe, most likely, about the economy. So whatever illiteracy we de de, wi nid sɔmbɔdi fɔ manej da economy de, fɔ lɛ i go shift development, na di big kwɛstyɔn pipul dɛn de aks. Aw dɛn go du am? Na wi de wet fɔ lɛ dɛn si di manifesto. Ɔntil SLPC dɛn de pul di manifesto tide ɔ tumara, whatever tɛm i de, bɔt na Tyusde during di kampen. So wi go kam si wetin gɛt fɔ de de. But the point here is dɛn ɔl de argue. Wi nɔ de no wetin divɛlɔpmɛnt de kam fɔ kam bring. Di wan dɛn de se mɔni de, di wan dɛn we de se mɔni nɔ de, di wan dɛn we de se una dɔn lɛf mɔni, di wan dɛn we se mɔni bin de, bɔt una dɔn yuz am. Bɔt i lɛf to udat go ebul fɔ sidɔm ɛn ɔndastand. Bɔt bikɔs dɛn no se pipul dɛn nɔ generic fɔ se continuous se dɛn de no we a se 10 na 10, we inflation go so, na pipul dɛn gɛt fɔ kam tɛl una bɔt wetin de apin. Dat na di tin we dɛn de se di swing voter dɛn, bɔt di wan dɛn we de fil am, a nɔ no aw dis tɛm i gɛt fɔ tɔn awt. Bɔt a only op se ECSL go ebul fɔ du dɛn yon wok. Dɛn nɔ go jɔs de tɔn tɔn we. No intimidation. Wi nɔ de gɛt di ruling party. Wi de si di rallies dɛn de go. Bɔt dis na tradishɔn we dɛn gɛt fɔ no aw dɛn gɛt fɔ stɔp am. Nɔto immediately so. Bɔt dɛn gɛt fɔ si aw di polis gɛt fɔ bi involved in crowd management ɛn aw di crowd sɛf go ɔndastand the duty of the police and the politicians dɛn no aw fɔ yuz di citizens dɛn fɔ rali ɛn tray fɔ ɔndastand se dɛn de introduce a system where i go bi mɔ fɔ door to door gradually, ɛn i go bi continuous frɔm di de we yu win. Yu fɔgɛt bɔt pɔlitiks, yu tink bɔt divɛlɔpmɛnt. So na da wan de yu de tek fɔ tɔk to di pipul ɛn rather than using it. So gradually, wi de win dɛn away from the idea of rallying into the idea of door to door, rather than di wan we na fɔ award gift ɔ na fɔ rali. Usay yu fil se, a min, yu de go usay yu no se mɔ di opposition, usay yu no se na de a nɔ bin win. Ɛn dɛn usay yu no se na de yu bin win, na yu hometown, yu rali de. Bɔt dis na in de apin so naw. Usay dɛn si dɛn gɛt, dɛn de rali de. Dɛn usay dɛn no se nɔ gɛt, wi de si dɛn go Kabala, dɛn go dis, usay di ruling party fɔ lɛ dɛn gɛt mɔ votes. Bɔt usay na dɛn stronghold, yu go si si bigger rallies. Bɔt nɔto di rallies dɛn mata, na di mata ɔf knowing di nɔmba dɛn we yu want lɛ dɛn rali ɛn no da nɔmba de se na dɛn nɔmba ya a want fɔ sav. So if a de go tek, i go du fɔ dɛn. Ɛnitin we a want fɔ du, i go du fɔ dɛn. If a kuk, ɔlman go gɛt. That's the idea of politics. Thank you very much for giving me this platform. Ɛn a only op se wi go kɔmɔt pan dis age of lies and hopes. We wi kɔmɔt pan di age of hopes and lies, ɛn dɛn pipul dɛn nɔ go wɔri bɔt dis tɛm ɔf ilɛkshɔn, bikɔs na rialiti yu de du, yu go jɔs lɛf fɔ sensitize pipul dɛn. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. Welcome, yes, sir. Yeah. A want fɔ se thanks to Usfriend fɔ yu submission. Yɛs, Alpha, yu gɛt di platfɔm, sa. Wɛlkɔm. Yɛ, a op se di kɔl dɔn bɛtɛ. A nɔ no if yu tek di Yɛ, a de ɔn am, a de ɔn am, bɛtɛ wan. Oke, oke. A tink di vɔys dɔn bɛtɛ. Ɛkskyuz mi. A want fɔ se big tɛnki to Usfriend. Intrɛstin. Yu dɔn go tru, ɛkskyuz mi, yu dɔn go tru di mejɔ pati dɛn tɛm dɛn we ECSL dɔn gi dɛn fɔ kampen. Intrɛstin. Of course, a to de layn wit yu. Wi nɔ want fɔ si ɛni vayolɛns during this campaign period. Ivin do fɔ mi, a si se di kampen tɛm vɛri, vɛri shɔt, less than 1 month, lɛ a put am so. It's very, very short. Bɔt wi luk ɛn si, wi si ɛn se di rulin gɔvmɛnt de go ɔl ova di kampen, ɔda dan rayt naw we na naw dɛn de ɔfishali opin di kampen piriɔd. Bɔt lɛ a go stret to mi tɔpik ɔ di tin dɛn fɔ diskɔs, di flot pared. Way di APC dɛn bɔykɔt da wan de? Yes, it's not a good thing fɔ mek dɛn bɔykɔt am. But again, it sends a signal to the international community dat dɛn gɛt tin dɛn we nɔ de go dɔŋ wɛl wit dɛn. So na dat mek dɛn nɔ ebul fɔ patisipet in di flot pared we ECSL kɔl. Bikɔs if dɛn bin go ɛn rɔb skin ɔ patek ɔn di flot pared, pipul go si am se, a wɛl, dis wan, dɛn oke. So na dat mek dɛn mek dɛn vɔys heard dis we, because honestly, it's difficult fɔ mek yu pas yu vɔys as an opposition na Sierra Leone. Wi dɔn si am, nɔto naw i bigin. That takes me straight off to the police making a level playing field. A want fɔ kot dis ledi, Marcella Samba. I se Sierra Leone police, they are good at their duties. I se we i kam fɔ sɔpɔt ɛni gɔvmɛnt we kam na pawa, i se dɛn de sɔpɔt di gɔvmɛnt to the fullest. Ɛn naw wi de si so. I could vividly remember we a tɛm de a de yunivasiti bak na Salon de, we SLPP bin de ɔpozishɔn, Lahai Lawrence Leema was all over media, de blast, de lambast di polis, se dɛn nɔ gud, dɛn dis, dɛn de sɔpɔt di rulin gɔvmɛnt to the extent he even called the military to take over power. Nɔbɔdi nɔ arɛst am, nɔbɔdi nɔ bit am. Yɛ, tray am dis tɛm rayt naw. If yu slip na yu os, yu gɛt blɛsin. Smɔl o, because it's gonna be hell for you. So di polis dɛn, honestly speaking, they are not independent. And by virtue of the statutory function and setting of the police force, na in mek dɛn vɛri klia nɔ bi fɔ bi indipɛndɛnt. We yu luk at di polis bɔd, aw i bin sɛt, yu si political rule and control over the police. Very, very clear. Looking at the appointment of the IG, it's a very political. Lɛ nɔbɔdi nɔ ful wi. It will never be independent na Sierra Leone fɔ mek wi si di polis, di judiciary. In fact, prea nɔ de chenj dɔŋ de unless the right thing be done. Don't forget what this thing se polis bi indipɛndɛnt. Yu no, if yu want, go tek di bɛst wan we yu tink se, because it's being controlled by the government of the day. We yu luk at di polis bɔd, di vays prɛsidɛnt na di chiaman, di dɛpyuti intanal afias minista na pɔsin we de insay ol big pozishɔn. Who are these people? These are people we de riprizɛnt di gɔvmɛnt. Do you think dɛn go tek polis se, yu no wetin, dis ilɛkshɔn we de kam so? Bɔt if dɛn bi indipɛndɛnt frɔm kɔnstityuɛnsi 101 ɔ so 110, na da polis fɔ dɔn sho se yɛs, they're independent. What came out of it? Nothing. So it's gonna be like that. Whether we pray about it, whether we talk about it, that's how it's going to be like. Yeah, the police will never be independent. They will always support. Wi dɔn si am we di OSD big man i se, wi di polis fɔs, wi sɔpɔt di gɔvmɛnt of the day. Is that which media house, apat frɔm wi we de tek bring dɛn tia ɔp, apat frɔm dis platfɔm, a nɔ se wi, Us media house yu si tɔk am na Sierra Leone? Us media house yu si tɔk about that? They will never, because this is, in fact, from time immemorial, this is how it has happened, used to be. Even though this regime dɔn tek am to the extreme, and I'm afraid the next government we de kam, if na dɛn de kɔntinyu, it's going to be worsen. And if di gɔvmɛnt chenj, oh, whether we pray about it or not, revenge gɛt fɔ tek ples. Pipul go gɛt fɔ tek di. So these are the things. When you set a precedent, set a good precedent. So we yu kɔmɔt, da gud precedent de go stand. Bɔt ɛnitin we dɛn de sow, yu no, we yu sow bad sid, yu nɔ de ɛkspɛkt gud sid fɔ kɔmɔt. Triple A. Dis tin nɔto majik, nɔto prea. Salon, wi dɔn pre te, wi dɔn pre te, but still the wrong things dey be done. You know why? Because we keep putting the wrong people dɛn na the right places. When you look at the police board, tell me about if di polis IG, wetin dɛn kɔl, dɛn se rali naw, ɔ dɛn wetin dɛn kɔl. Udat yu tink se if di polis se, wɛl, yu no wetin, na fayv pipul, man dɛn a de sɛn. Dɛn di vays prɛsidɛnt se, a gɛt program yanda, gi mi mɔ pipul. I go ivin go pul mɔ pan da fayv pipul we i dɔn sɛn yanda. I go put am fɔ sɔpɔt ɔ protɛkt usay di vays prɛsidɛnt de go. Because this, by virtue of the fact that's how the police board is being set. So, nɔto tide wi dɔn kɔl ɔn di polis se lɛ dɛn fɔ bi indipɛndɛnt. Dɛn dɔn se dɛn dɔn tren dɛn, dɛn dɔn bi profɛshɔnal. Wi dɔn kɔl dɛn force for good, but it's just the same thing, Triple A. So for me, APC, it's unfortunate na dɛn de na di ɔpozishɔn rayt naw. We dɛn bin de in ruling the past 10 years, dɛnsɛf mek yus ɔf di polis. Dɛn bit, dɛn du ɛni kayn tin. So it's gonna be like that throughout. That's the foundation we wi le. Until and unless we change that foundation, di polis fɔ bi indipɛndɛnt. No gɔvmɛnt in, gɔvmɛnt awt fɔ bigin kam, bigin de pik udat fɔ bi di IG. Nɔ, na by qualification. Then you start to see difference. Di sem tin go to di judiciary na Salon de. Lɛ wi gɛt opin system of picking wi judges dɛn. Nɔto se past prɛsidɛnt. Lɛ yu si, yu go si dat, yu go si jɔj de tɛl ruling gɔvmɛnt ɔ prɛsidɛnt se, bra ɔ pa, yu si, dis yu pati tin i rɔng. But apart from that, we will never see anything. Lɛ a go to mi nɛks pɔynt. Yu si se most of the incidents dɛn ɔ di aksidɛnt dɛn we de apin with regards the president, they will never report it. They will never. Lɛk a se, ripɔtas, dɛn nɔ se dɛn nɔ want fɔ ripɔt dɛn tin ya, bɔt dɛn tu, they are afraid for their lives. They are afraid for their family. Bikɔs satin tin dɛn de we yu lɛt am awt, Triple A, dis, lɛk a kin se, wɛda yu sabi tɔk ɔ yu nɔ sabi, dɛn go atak yu. Di wan we na, luk, a de kam di intimidation bak, bɔt di ruling gɔvmɛnt, na dɛn stronghold. A de kam tɔk ɔn dat. Wɛda yu sabi tɔk ɔ yu sabi gi ripɔt, yu sabi spik di bɛst English, if yu go ripɔt sɔntin we dis presidential convoy ɔ da patikyula tim de nɔ gi allowance fɔ ripɔt, yu dɔn sɔfa fɔ layf. Dɛn go lɔk yu ɔp ɔ dɛn go bit yu mercilessly. Wan vidio de we de go rawnd na social media, we sɔmbɔdi, a tink na Makeni, de vidio di prɛsidɛnt convoy. Dɛn bit am mercilessly. Yu de si polisman de bit di bɔbɔ. The video is out there. Wetin du? Bikɔs dɛn vidio prɛsidɛnt convoy we de pas wit spid. Yeah? Is it bad? Wetin di pɔsin kɔmit? Which crime i kɔmit? But the police, that's just not like that. They are going to support you to the fullest for you to achieve your goal, whether by hook or by crook. That's how the police operate. So fɔ lɛ ripɔtas dɛn ripɔt ɔn di prɛsidɛnt in aksidɛnt, na by the grace of God, bikɔs we yu go stand fɔ ripɔt, if dɛn andul yu, that's the end of your career. So na dat mek yu nɔ go si am until and unless, yu no ɔmɔs bayk dɛn dis convoy dɔn bang. Yu no ɔmɔs bayk dɛn dɔn gɛt aksidɛnt wit na dɛn rod dɛn we dɛn de rɔn so. Nobody will report it because it's something that will not paint the convoy or the president in a good light. So na dat mek pipul shy away. Lɛ dɛn nɔ go bit dɛn. Lɛ dɛn nɔ go, yu no, ol dɛn famili dɛn, go lɔk dɛn ɔp because it's not a good thing. You will never see it. Yeah? Di wan we involve di prɛsidɛnt, di first lady, wetin dɛn kɔl. If i nɔ bin bi se wetin dɛn bi na di opposition in stronghold, dɛn tin dɛn de, it will be very difficult fɔ mek yu si sɔntin lɛkɛ dat. They would have managed it to the best of their ability. Dis wan we tɔk abawt di prɛsidɛnt in convoy involved in accident, dɛn ivin mi si vidio we dɛn sho mi se di wan pan di drayva day. Bɔt yu nɔ go yɛri am. It's a silent thing. Why? Sɔm ɔf di tin we a dɔn mɛnshɔn. Di las tin a go tɔk ɔn na di intimidation na di stronghold. Nɔto tide i dɔn bigin, lɛk a se, but should it continue? Dis na wan rizin we mek mi kin ɔlwez lɛk si se we pipul de kip comparing the past, the past, the past, i nɔ de push wi fɔwɔd. Compare positive things in the past and then we move forward with positiveness. Bɔt if yu bigin se bikɔs XYZ dɔn du bad, so wisɛf we de nɔ du di sem bad, we are not moving forward. We are not making the change. If di polis bin bad during the past regime, let them be good this regime. That's how you mention positivity. Bɔt yu se bikɔs dɛn bin de bad, so dɛn go de kɔntinyu. So bikɔs dɛn de bit pipul dɛn na Kenema, Kailahun, we de sɔpɔt APC, so dɛn fɔ du am na Makeni, na Kabala? No. It's not be like that. We should change the narrative. We should change the directive. That's what makes them a government, a new, na in mek dɛn se new direction. Bɔt if wi de go bak, ɔl di ol tin dɛn, in fact, dɛn de du am mɔ, I'm afraid this is nothing like a new direction, neither a new government. It's just the same thing, repetition of the bad things dɛn we de apin. Wi dɔn si banner dɛn, di vidio de ɔl ova. Di mami, jɔs bikɔs i sɔpɔt Samura Kamara na di stronghold of the ruling government, dɛn bit am, regardless of in ej. So you should not be freely support. Ɛn dis tin i kɔmɔn na di ruling government stronghold fɔ de bit opposition. I mean, pɔsin we de sɔpɔt di ruling opposition party. Nɔto wan tɛm, nɔto tu tɛm. Wi dɔn si we SLPP mɛmba sɔpɔta de cheb banner. Yu nɔ wan de si da ripɔt se na SLBC, na AYV. Yu nɔ de si am sɛf. Yu nɔ de ɛva si dɛn tin dɛn de. Why? Yu no why? Bikɔs wɛn yu du dat, yu da jɔnalist de, if yu nɔ bi kiaful, yu go lɔs yu jɔb. Yu da jɔnalist, if yu nɔ bi kiaful, dɛn go bit yu, yu nɔ go ɛva ripɔt egen na da kɔntri de. Wi dɔn si so many things. So fɔ mi, i nɔ min se satin tin dɛn we de go ɔnda di kapɛt, it's good, ɔ we pipul want fɔ yuz bad fɔ jɔstifay bad, that's the good thing. No, we should try to let the narrative change. Lɛ wi si positive things. Yɛ, na ya a aks yɛstade ɔ so, di de bifo yɛstade, Satide, wɛn dɛn de se 30% quota for women. Wi dɔn si am pan di chieftaincy ilɛkshɔn we de go ɔn. I nɔ de de. Bɔt dɛn way dɛn pas am na palimɛnt as lɔ? Ɛn we dɛn pas sɔntin as lɔ, it should be legal. So it means we should see women, 30% of women quota, even in the chieftaincy elections we de ɔn. Do we see it? Is it happening? It will never. Udat go ripɔt am? Nɔbɔdi nɔ go ripɔt am bikɔs wetin du? I go pent di gɔvmɛnt in different way. So sɔm ɔf dɛn tin ya, until and unless wi gɛt free will na Sierra Leone, free speech, lɛ pipul du dɛn jɔb independently, we cannot see tin dɛn lɛkɛ dis de kam awt. Until, if a tɛl yu se if na Salon wi de, sɔm ɔf wi go gɛt maynd tɔk so, dɛn go dɔn atak wi. Di wan we de awtsayd Sierra Leone, dɛn de atak wi pasɔnali. Yu no ɔmɔs tɛm dɛn dɔn sɛn threatening mɛsej na mi PV. Bɔt mi, a nɔ kia. A de tɔk ɛn a no se mi na Gɔd na a de fred. A nɔ de luk nɔbɔdi. So fɔ wi fɔ lɛ wi de si dɛn tin ya, Triple A, i go kɔntinyu. Ɛn until we change, until we change. Di sem tin fɔ di ECSL. Las tin ɔn dis wan kwik, sa. Di ECSL. Bɔt tide, fɔ we wi de na dis platfɔm, de kɔl dɛn fɔ pul vota rɛjistreshɔn. 1 mɔnt to ilɛkshɔn, na in dɔn de so, dɛn nɔ ebul fɔ pul am. Te tide, pipul dɛn nɔ no rili usay dɛn gɛt fɔ de go rɛdi vot. Te tide, dɛn af af maynɔ maynɔ tin dɛn we if yu ɛnta yu nem, na difrɛn distrikt dɛn go sɛn yu. Dɛn dɔn verify ɔl dis tin, dɛn dɔn sɛtul dɛn ɔl ɔp. Nɔ, ustɛm dɛn de sɛtul dɛn? A si wan ɔda post we dɛn se nɔbɔdi nɔ go ebul fɔ ɔdit, dɛn nɔ go alaw pipul dɛn fɔ ɔdit dɛn sistɛm. Why? Why dɛn nɔ go alaw their system to be transparent if you have nothing that you are hiding under your sleeve? Ɛvritin we dɛn de du, na mek a se ɛnitɛm we ECSL kam awt na di pɔblik, they give us a lot of questions to ask them. And that's what we are seeing. Yu de mek float parade, dɛn de rez pipul, one of the main contender into this party, this election, de rez kɔnsan. Yu nɔ sidɔm se lɛ a adrɛs di kɔnsan o. Instead, yu want fɔ mek float parade, peace parade. What is the peace there when the other party dɔn already be in disadvantage? Anyways, lɛ a ol mi yon, sa. Thank you very seriously once more. Thank you very much, Alpha. You're welcome. Yeah. Want fɔ se thanks to Alpha ɛn ɔlso Who's Friend. Yu want fɔ ad? Yu gɛt di opportunity naw. Yu gɛt sɔntin fɔ se ɔn dis tɔpik tide? Wi fon layn opin. If una tink se wi dɔn du wɛl, in di nɛks 5 minit, wi go lɛf ya. Fon layn opin. If yu kam mit wi tide, wi de tɔk bɔt di kampen we dɔn opin. I de stat tumara. E, tumara wi go de de. Wi kamɛra go de de. Ɛ? Wi kamɛra go de de. Wi kamɛra go de wit ECSL tomorrow. Something big is happening tomorrow, and we're gonna be among. Yeah? So just stay glued. Wi nɔ no wɛn wi go go layv. Wi nɔ no wɛn, usay wi gɛt kɔnɛkshɔn, wi go de layv. Keep your notification. Keep your eye on your notification. Se CIN Network is live. Ɛ? Hello? Yɛs, sa, yu dɔn tɔn ɔf. Usay yu de lisin, sa? Nɔ, dɛn kam tɔn ɔf so. A dɔn tɔn ɔf. Are you good to go, sir? Yu gɛt 3 minit. Yɛs, sa. Truthfully, a yɛri una ɔl, good evening, listeners we una de na di various places dɛn. Good evening. Truthfully, a lisin ɔl wetin yu summarize ɛvritin bɔt di ilɛkshɔn kampen. Ɛn, wɛl, first of all, a go to di APC we nɔ tek pat ɔn dis, we dɛn kɔl am, we ECSL ɔganayz, we dɛn se dɛn nɔ de tek pat. A si di rizin way dɛn nɔ tek pat, bikɔs we dɛn nɔ tek pat, tumara ɛnitin apin, na dɛn go fɔdɔm pan. Definitely, dɛn go se na dɛn go kɔz kɔnfyushɔn. So bifo dat, dɛn disassociate dɛnsɛf, dɛn nɔ tek pat. Na dat rizin de mi si way dɛn nɔ tek pat. Secondly, dis intimidation. Of course, di polisman dɛn go kɔntinyu de du am. Dat de nɔto se dɛn de tɔk se tumara dɛn go du am. Dɛn go intimidate di opposition. O yɛ, dat na fakt. Mek APC sɛf, na APC stat ɔl dɛn tin ya. Lɛ APC sɛf mɛmba, during those days of Siaka Stevens wit Agba Shetani, S.I. Koroma, wetin dɛn du? Dɛn bin gɛt dis SSG pipul dɛn, we bin headed by wan gay we dɛn kɔl Bangura. Di sem tin na dɛn bin de du. Na dɛn se, mɛmba, di sem tin na APC sɛf bin de du, intimidation. O yɛs. Di sem tin. So we dɛn de kam kray naw, dɛn nɔ fɔ kray. Dɛn go jɔs bia. Di sem tin na in dɛn de du. Na in dɛn dɛnsɛf du. Yɛs. Di sem tin. Natin nɔ chenj. Di sem. Wetin SLPP bin de du so, na in APC sɛf bin de du. Sem. Dis man, dis ECSL man, dis electoral commissioner man, a wan tɛl, way a de tɔk se dis man na mugu man. Ɛlo? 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 We dɛn se dis electoral commissioner man, se na mugu man. Di pɔblik sɛf go fɛn ɔt. Bikɔs fɔ simpul rizin, yu gi kɔntrakt to sɔmbɔdi ɛls fɔ du a jɔb fɔ yu, fɔ go print kad. Yu gi di spɛsifikeshɔn, se na dis spɛsifikeshɔn a want we de du am fɔ. Di man dɔn diliva. I diliva rɔng spɛsifikeshɔn. Wi gɛt dis infɔmeshɔn. Bɔt dat pikchɔ na di ID kad i vɛri impɔtant. I vɛri impɔtant. Dɛn di man kam diliva rɔng pikchɔ na di kad. Dɛn insɛf diliva, insɛf aksɛpt am. I risiv am. I se mugu man. We a tɛl pipul se na mugu man dat wan de, di pɔblik, di sitizin dɛn nɔ go no. Bɔt we tɛm rich, na in dɛn go no. Mugu man. We a se mugu, mugu. Da man dɔn rayt mugu lɛta to mi. We na in bɔs go kɔrɛkt am. Immediate civil service. Go kum am. Dis man we na di ECSL man de, na im de create a lot of problems. Dis man go create a lot of problems during the election time. Una go tɛl mi bak. Una go tɛl mi bak. Look at the amount of the procedure. Look at the man. Look, the social problem. Social problem. Dis man na im go create a lot of problem in the country. Na dat mugu man, Obasi. Mugu man. A nɔ wan yuz di wɔd stupid bikɔs dɛn go se na pasɔnal tin. Mugu. Ɔp til naw, yu nɔ gi di rɛjista vota to di pati dɛm. Wetin du? Why? Come on, man. It's a real mugu man. Na mi yon contribution na wan de. Thank you very much, Mr. Williams. Yeah. I luk lɛk se Mohamed Konneh, da lɛta we i bin rayt Mr. Williams, i gɛt fɔ rayt Mr. Williams bak, se tɛl am se i nɔ min am. Bikɔs da lɛta de, ɛ? Yɛs, Lamin, yu gɛt 3 minit. Wetin yu gɛt fɔ wi? Hello, Triple A. Good morning. Thank you for pwɛl mi slip. A wek, a mit ɔp for the first time in the program, lɛk a dɔn fala te i dɔn dɔn. So normally I can go to the YouTube page and just, yes, and fala wetin de apin. Bɔt a wan fɔ gri wit yu on the calendar, especially for Falaba District. A tink a sɛn mɛsej na di comment section we de tɔk bɔt di SLPP ɛn di APC, di det dɛn we dɛn gi dɛn yanda. A de tink bɔt di terrain na Falaba District. Se, for instance, di SLPP na dɛn gɛt di fɔs de ɛn di APC de di sɛkɔn de. So di obvious excuse go bi se di rod fɔ kɔmɔt Falaba fɔ kam towards Kabala ɛn, yu no, di rod tu bad. So dɛn go stɔp yu man, yu man, Osamu. So Osamu, wet fɔs. Di rod bad, di vays prɛsidɛnt de insay. So dat de very, very important we yu mɛnshɔn. Dɛn Alpha mɛnshɔn sɔntin arawnd di bana dɛn we dɛn de pwɛl. A recall wan ɔf, na mi yon vilej, Blama. Yu no, lɛk dɛn pwɛl di bana of Samura Kamara and all of that. Di stori we a gɛt, dɛn se initially dɛn bin gɛt fɔ du Prɛsidɛnt Bio in yon, bɔt wi nɔ si da pat de. Di vidio we wi si na di wan we dɛn pwɛl Samura Kamara in yon. Ɛn a dɔn de fala 98.1. A no se tu ɔ tri pipul dɛn we dɛn dɔn sɛntɛns, we dɛn se dɛn chɛr di bana of di prɛsidɛnt. Bɔt a nɔ yɛri dɛn se dɛn dɔn tek akshɔn ɔf da pɔsin dɛn we wi si na da vidio, we se dɛn fɔ bɔn am, dɛn fɔ bɔn am, da bana de of Samura Kamara. So dɛn tin dɛn de ɔl also gɛt very important factor fɔ ple in dis ilɛkshɔn. Ɛn wan ɔda tin egen we a de mɛnshɔn gɛt fɔ du wit, lɛk yu mɛnshɔn, Tombo, dis tin we apin de we APC dɛn bin gɛt dɛn jogging. Ɛn wan ɔda tin we yu mɛnshɔn we extremely important gɛt fɔ du wit CD in audio we pul. Nowadays, wi ɔl no aw dɛn kin dɔktɔ dɛn audio dɛn. Yu no, sɔmbɔdi go kɔt da pat de we mebi go tɔk bɔt mek dɛn nɔ tek pat pan dis float parade ɛn put am de se APC se mek una nɔ tek pat pan di ilɛkshɔn. Dat de go create a whole lot of challenge around it. So a op se dɛn kin lisin to dɛn platfɔm dɛn. Bikɔs mi, we a wan fɔ gɛt authentic information, a nɔto dɛn redio steshɔn dɛn ɔ tɛlivishɔn steshɔn dɛn na Salon. A lɛk una Zosera Network, especially we una very, very, lɛk, neutral in terms of wetin una de pas. A kin fala wi yad, bɔt a no wetin de apin de. So thank you very much for giving us the right update and all of that. Thank you so much, Triple A. Yeah, thank you very much, Lamin. Yeah. Yeah. Yɛs, kɔla, udat wi de tɔk to, plis? Oh, dis na Sanu frɔm Columbus. Yɛs, sa. Yu gɛt 3 minit, sa. Oh, yeah. Let God bless you, pa. Let God give you more strength and financial fɔ pafɔm dis di we yu de du fɔ wi so. Triple A, mi, wetin mi de se, di ECSL, na dɛn fɔ du dɛn due diligence work so dat pipul dɛn go gɛt mɔ trɔst in dɛm. Yu no, a mɛmba we wi bin de na Salon 2018 elections, 2012 elections. A nɔ no if yu mɛmba, dɛn bin de disple pipul dɛn. Yu bin de go wach fɔ yu nem. Yu de go wach yu na di polling station dɛn, sɛnta dɛn. A nɔ no if yu de mɛmba da de. Dɛn bin de du am. Go de wach fɔ yu nem, yu se i kɔrɛkt, ɛvritin, yu go na os. So, yɛ, mi nem kam, i de kɔrɛkt. Pipul dɛn de verify dat. Dɛn de disple am. Bɔt a nɔ no way dɛn nɔ du am dis tɛm arawnd. Yu no, di issue of dat aggregated data, na de di rigging de, na de di rigging de ɔl di tɛm pan di ilɛkshɔn de, na de di rigging de. If yu si dɛn nɔ ebul gɛt a correct data, pipul dɛn we dɛn nem sɛf fɔ de, na dɛn nɔ, yɛ, na dɛn na void. So A, B, C, D, C, if yu si dɛn nɔ ebul fɛt am, na why not? Yu dɔn no. Dɛn di ɔda tin egen, dis terms of intimidation. Yu no, lɛ wi bi honest. Mi, ɔl di ilɛkshɔn dɛn we a dɔn witnɛs, 2007 ilɛkshɔn, 2012, 2018. Yu no, di issue of intimidation, mi opinion, i ɔlwez de kam frɔm di south and the east all the time, all the time. Dɛn mɔs kil tu, tri pipul in di south and east all the time during elections. Bɔt yu nɔ de yɛri am Kaya. Yu nɔ de yɛri am na Kambalai, yu nɔ de yɛri am na Port Loko ɔ Freetown. Dɛn se tide dɛn drɛb pipul dɛn bikɔs yu sɔpɔta sɛn pipul, dɛn de bit yu. Nɔ, yu no wetin de apin? Ivin in Makeni, nɛva. Mi, di we a si da kɔntri de, Makeni is one of the most playable even in terms of political. Da kɔntri de. Wi na Port Loko gay dɛn. Bɔt di we yu si Makeni, Makeni pipul dɛn de dɛn mek fɔ SLPP. Nɔbɔdi nɔ de tɔch dɛn. Dɛn de gɛt platfɔm na redio. We a de lisin dɛn program, a se, wow, dis tin nɔ de apin na south and east. Yu no, di north, they're so flexible in terms of political tolerance. Bɔt dɛn gay dɛn de na di south and east, oh, my brother, dɛn na mi brɔda dɛn, but, oh, man, it's too much. It's too much. It's too much. Yu no, a go op se mek dɛn stɔp dat. Na civilization nid. We pɔsin wan vot fɔ sɔmbɔdi, lɛf am. Nɔ go trɛtin sɔmbɔdi se, "Papa, yu no, we yu de na ya yu fɔ de." Nɔ. Naw ɛvribɔdi dɔn aware. Ɛvribɔdi no. Nɔbɔdi nɔ de fil di kɔmpin. Yu no, bɔt sɔm pipul dɛn de na dɛn political layf, man, dɛn wan no se na wi pati de na pawa. Ivin do yu de sɔfa, yu nɔ gɛt natin. Yu nɔ kia. Bikɔs ɔf dɛn na political loyalist dɛn. Ivin if yu de go ɛl, i se na mi pati. Yu no, luk na da bɔbɔ we go tia Samura Kamara in bana, yu de se a de tia am. Nɔbɔdi nɔ kia. Nɔbɔdi nɔ kia. Lɛk aw dɛn ɔda pipul de se, dɛn nɔ de wan ripɔt am na dɛn redio steshɔn. They will not do that. They will not do that. But ɔl di tɛm, ɔl di tɛm we dɛn se polis, dɛn pipul dɛn de drɛb pipul dɛn frɔm di nɔt. Luk di ɔda las ilɛkshɔn bak, Kono pipul dɛn. Dɛn drɛb ɔl pipul dɛn se frɔm di nɔt, dɛn drɛb dɛn, mek dɛn kɔmɔt de. Bɔt yu wil nɛva si dɛn frɔm di nɔt. Dɛn se dɛn lɛ wi drɛb pipul dɛn na tide, o de na, oke, mek dɛn go na di south east. Bɔt insay dɛn, dɛn ɔlwez gɛt dis abit. Dɛn ɔlwez gɛt dis abit. A nɔ no wetin apin wit dɛn. Na mi yon kɔnsan dat de. Thank you, sir. All right, thank you very much. Yeah. If yu dɔn kɔl wi, wi de kɔl yu bak ya. As lɔng as yu bin dɔn kɔl wi, bɔt na aw di kɔl dɛn kam insay, na so wi de ritɔn dɛn. Wach yu fon bikɔs wi de kɔl yu naw. If yu bin dɔn kɔl wi. Na wan chans o. Yeah, wi kɔl yu. Luk lɛk se yu nɔ de nia. Lɛ wi muv to di nɛks pɔsin. Yu bin dɔn kɔl wi, wach yu fon, plis. Wi de kɔl yu. Soldier for Righteousness, yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, good evening, Triple A. Thank you for giving me this opportunity. And I want to say thank you to your panelists dɛm. You know, good, valid point. Wɛl, a gɛt tu pɔynt we a want fɔ se we yu panelist dɛm bin put. Se, di fɔs wan na bɔt di update bɔt di vota kad dɛm, we dɛn aks bɔt if dɛn dɔn kɔntakt di wan dɛm we mek di vota ID kad dɛm. Dɛn se dɛn nɔ risiv no mɛsej frɔm dɛm. Bɔt a tɔt dɛn se dɛn gɛt branch na Salon. Ɛn sɔm tin dɛm we kɔst ɔlmos 10 milyɔn dɔla. Ɛn, yu no, ɛn na so, yu jɔs de tɔk carelessly to pipul dɛn, to concerned citizen dɛn, jɔs de gi dɛn mɛsej dɛn nɔmɔ we yu fil to se yu want fɔ gi dɛn. You know, it's unacceptable. You know, ɛvribɔdi concerned about the nation. Na wi ɔl rayt fɔ involve na wi neshɔn in ilɛkshɔn. So wi want a clear understanding aw dɛn de operate tins na dɛn yon ɛn de, ɛn aw wi fɔ go about things. So dan de is unacceptable. A tink fɔ se dɛn nɔto fɔ be trusted di we we dɛn dɔn de du tins frɔm day one. Ɛn di ɔda tin egen, a nɔ fil to se na in na di tɔpik tide, bɔt a jɔs wan put am bikɔs Alpha bin se. Na tin we bin de rɔn mi maynd 2 days ago, ɛn a de kwɛstyɔn misɛf way nɔbɔdi nɔ de tɔk bɔt di incidents dɛn we de apin arawnd dis current administration, yu no, we i very alarming ɛn i nɔ sef. We di incidents dɛn, pipul dɛn de day, dɛn de kil top security officers dɛn we de arawnd President, First Lady. Yu no, pipul dɛn de jɔs day lɛk dat, ɛn di neshɔn nɔ de no natin, no investigation, ɛn dɛn jɔs de klos di kes. Dɛn tin dɛn ya i very alarming. Yu no, we di nyuz midia nɔ de se natin, yu no, dɛn udat sef? Nɔbɔdi nɔ sef. Yu no, a bin de kwɛstyɔn misɛf way nɔbɔdi nɔ de se natin bɔt dis na Salon. Yu no, that's all a want fɔ se. Thank you very much, Triple A. Lɛ Gɔd blɛs wi. Thank you very much, Soldier for Righteousness. Wi kɔl yu jisnɔ, yu nɔ ansa. Yu de gɛt di opportunity bak. If yu si dis mis yu, wɛl, as yu kech wi naw Saturday on this one. Udat wi de tɔk to, plis? Dis na Haruna Davis yu de tɔk to, sa. Yɛs, Haruna Davis. Yu gɛt? Thank you so much for the platform. Oke. Yu mek available dis awa. Ɛn mi yon tek na ECSL, a wan tɔk bɔt di ID kad dɛn. A dɔn yɛri dɛn press releases dɛn we dɛn de pul in connection to di ID kad dɛn. Bɔt bitwin mi ɛn yu tu, Triple A, yu as a polisman ɔ yu de wok na bank, di fɔs tin, na in dɛn kɔl am identification. We yu gi pɔsin yu ID kad, di fɔs tin we di pɔsin de wach, di pikchɔ na di ID kad, dɛn wach yu fes. Fɔgɛt bɔt di ɔda, di features dɛn we dɛn de tray fɔ si. Di fɔs appearance we yu go bifo pɔsin, yu prizɛnt yu ID kad. Wetin, ivin na America sɛf, na di sem tin. We yu pul yu drayvin laysin, yu gi polis, i de wach di drayvin laysin, i wach yu bifo i go rɔn am. So if ECSL de tɛl wi se di fes nɔ mata, I was like, so wetin na di sɛkɔn kwɛstyɔn go bi, wetin na di essence of we spending millions of dollars fɔ print dɛm? If yu de vot without ID card, so wetin na di essence of yu printing di ID cards? I mean, to mi, mi yon opinion, a tek am lɛk se i nɔ mek no yus. Bikɔs yu kin du witawt am. So wi nɔ nid fɔ strɛs wisɛf fɔ mek dɛn go print am. Bikɔs if pipul de kɔmplen se di ID cards dɛn nɔ gud fɔ wach, yu de si pɔsin jus de blak. So if da gay de go fɔ go identify, yu si, yusɛf sɛf we gɛt di ID card, we go pik yu ID card, yu de wach yu ID card fɔs, yu de dawt if na mi dis. So imajin if a go gi ɔda pɔsin fɔ mek i wach fɔ identify mi. Bikɔs di fɔs tin, as yu pik yu ID card so, i de wach yu fes, i wach di fɔm we de bifo am. So yu si, these are the things dɛn we wi de tray fɔ tɔk. Bɔt we wi de tɔk am, dɛn go fil, way ECSL fɔ difɛnd? Nɔto una print am. Na ɔs una gi kɔntrakt fɔ print dɛn tin dɛn, for God's sake. Or for crying out loud. Way una nɔ go kɔl di pipul dɛn se, "Padi, wi dɔn difɛnd it, una kam difɛnd una, na una du dis wok ya. Una nɔ kam gi wi prɔblɛm. Wi na difrɛn pɔsin. Wi opin a bid, una bid fɔ dis, una win di bid." Way una de go tro prɛshɔ pan tin we nɔto una du, we nɔto una mek? Way ECSL de sɛn unnecessary pressure, de tray fɔ mek, way dɛn de difɛnd di pipul dɛn we print am? Dɛn i go bak to anti-corruption. Yu sidɔm, dis na stet mɔni, na pipul dɛn mɔni we dɛn de pe. Dɛn yu sidɔm, yu kɔmfɔtebul, una kɔmfɔtebul bikɔs una de luk at am se na una de in governance. Dɛn to dis peace parade, a du mɛmba a jɔs de wach a video clip we Lawyer Batita Michael, we na dɛn di Bar Association president, a tink i bin Tumani 3. We na di sem tin lɛk dis gɔvmɛnt, but that day was the government, they call for peace. And she went there, ɛn a biliv se sɔm di tin dɛn we i state na di sem tin. Yu nɔ de prich pis. Dɛn, a nɔ ɔndastand aw yu de prich pis, lɛk di tɔk, fɔ mek pipul dɛn si lɛk se i gud. Dɛn di riakshɔn is difrɛn frɔm wetin yu de se. Dɛn aw APC fɔ go, dɛn no se di pipul dɛn, wetin dɛn de tɔk, nɔto so dɛn de du. Na ya dɛn kɔl Paulo Conteh bak fɔ go ɛp dɛn Ebola, COVID tɛm. Wetin apin at the end of the day? So dis na pipul dɛn we yu nɔ de trɔst. Yu nɔ de trɔst dɛn bikɔs dɛn go se dis tide, dɛn tumara dɛn gɛt di ɔndaton we yu go, dɛn se, a, yu nɔ si we dɛn bin de kray, nɔ, nɔ ebul, na dis, dat. So yu si, a biliv se na di wan fɔ di tin dɛn de du. Bifo da tin bin go apin de bak, wi nɔ no wetin gɛt fɔ apin. Na in mek. Dɛn lastly, to dɛn pipul we de se, lɛk, APC, di tɛm rɔng we dɛn rez di ishu ɔ rez ɔbjɛkshɔn. To mi yon opiniɔn, a nɔ tink se i rɔng. A biliv se i bɛtɛ naw, dɛn adrɛs am naw, dan durin di ilɛkshɔn. Na di sem kwɛstyɔn wi de aks naw. Na wi go aks bak. Way una wet te di ilɛkshɔn tɛm? Way una wet te di vot, te dɛn de vot, ɔ we dɛn de kɔnt? So a biliv se if i apin naw, i bɛtɛ dan i apin durin di tɛm we dɛn de vot ɔ we dɛn de kɔnt, dɛn rez di ishu dɛn de we who knows wetin go apin? Sɔntɛm na rɔn wan, ɔ sɔntɛm na fɛt, ɔ sɔntɛm i go bi ɔda difrɛn, di ilɛkshɔn go dɔn ɔ whatever. So i bɛtɛ mek dɛn rez am naw. Wi go kwɛstyɔn way naw. I bɛtɛ dan durin di ilɛkshɔn, the day of the polling day, dɛn dɛn rez di ishu dɛn de, i rich to ɔda pɔynt we wi nɔ ebul kɔntrol. So na mi yon tek dat. Thank you so much, Triple A, for the platform. I appreciate. Thank you very much, Aruna. Aruna na wi las kɔla fɔ tide. Wi dɔn le ɛvritin we wi tink se kɔnsanin dis wan. Yusɛf dɔn gi yu yon opiniɔn. Di APC boycott and campaign calendar tomorrow, the 23rd. Wi de fɔ wach. Kam yɛri, udat gɛt krawd pas in kɔmpin? Udat nɔ gɛt krawd? Wɛl, a fɔ bin sɔjɛst se lɛ wi si udat gɛt in vota ID kad. Bɔt egen, lɛ sɔm man nɔ go lɔs in yon. Bɔt if yu lɔs am sɛf, yu de vot witawt ID kad. Papa Gɔd, na Salon. Bɔt wi go de bak tumara. Campaign is starting, ɛn a tink se wi go de wit ECSL tumara. Just keep it locked on Sierra Network. Wɛn yu si wi go layv, yu go no wetin de apin tumara. Yeah? Bɔt wi go de wit ECSL. It's a big convoy. Ɛn wi de de. Til wi go mit egen tumara. Na ya. Na so Triple A de se. Fambul dɛm, lɛ wi lɛsin, lɛ wi lɛsin. Smɔl smɔl, ya. Ɛn wi op fɔ mek di ɔtɔriti dɛn we kɔnsan pul a press release on the accident. Di gɔvmɛnt sayd, na dɛn ɔlwez de bi viktim wɛn i kam to aksidɛnt. Na dɛn ɔlwez de bi viktim. Akɔdin to wetin Mike Brewer in se, se motoka de kam dayrɛktli to di kɔnvɔy. Bɔt if yu si aw di kɔnvɔy de drayv, my dear, yu go rɔn fɔ yu layf. Bɔt na di gɔvmɛnt sayd de ɔlwez kray viktim we kam to aksidɛnt. Aksidɛnt we kam na do. Wi op fɔ yɛri frɔm dɛm. Lɛ wi no aw dis wan apin. Till we meet again. Triple A se, tata.